kelemaq demen enggah sembahyang subuh tedem kengandutang. Demen enggah sembahyang zohor tedem kelapahan. Demen enggah sembahyang asar tedem kelemesan. Demen enggah sembahyang magrib tedem kebesuhan. Demen enggah sembahyang isya tedem kemantangan. Allah, ndeq nuah latih diriq puase. Laguq tiang pelungguh sami nenten mengurangi semangat, himmah, keinginan tiang pelungguh sami saq pete boyaq karunie periaken riden Deside Allah Taala, dakaq jaq lemes-lemes, dakaq jaq nike lapah. Nggih, niki dalam bentuk tiang pelungguh sami dateng ngaji bulan suci Ramadan. Man hadara majlisal ilmi kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sanatin. Dalam riwayat lain mengatakan bikulli khutwatin. Setiap lengkaq saq lumbar ngaji bulan suci Ramadan, joang basen tiang pelungguh sami, cokor naen te saq belengkaq pahale leq bulan suci Ramadan dengan-dengan saq ngaji, maraq pahale dengan ibadah setahun. Alhamdulillah. Subhanallah. Setahun Bapak Ibu at ibadah. Mangkin lumbar ngaji, hadiri majelis pengajian, merendeng makrifatullah, endeng ilmun kalimat Allah, endeng pengajian agaman Allah, endeng tesampeang firman Allah, endeng tesampeang napi manik Allah, lebih utama, lebih solah daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Alhamdulillah. Muq ande neleq gedeng baru Bapak Ibu 500 meter. 500 meter atau 500 joang, 500 lengkaq. Wah, 500 tahun ibadah. Bareh tulak temalik 500. Wah, 1000 tahun ibadah. Nah, ya pun tiang pelungguh sami, subhanallah. Saq bau hadir jok taoq niki dalam keadaan berpuasa. Tiang pelungguh sami, kita sedang berpuasa, ibadah puasa, nyiket lapah, nyiket tahan kesabaran tiang pelungguh sami. Laguq baun hadir jok majelis-majelis ilmu, walaupun jaq panas, walaupun jaq keadaan lapah, tapi nikilah dalam bentuk tiang pelungguh sami memuliakan, menghormati, mengagungkan bulan suci Ramadan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha Allahu akbar, wala haula wala illa billahil aliyyil azim. Maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Allah Maha Besar, tiada daya dan tiada upaya melainkan Allah yang Maha Esa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula Salawat teriring salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan tiang pelungguh sami Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau yang mengajarkan tiang pelungguh sami bagaimana bersyukur kepada Allah. Beliau yang mengajarkan tiang pelungguh sami bagaimana beribadah kepada Allah. Beliau yang mengajarkan tiang pelungguh sami bagaimana taat kepada Allah. Beliau yang mengajarkan tiang pelungguh sami bagaimana kita ibadah puasa. Maka pantas kita sampaikan salawat kepada beliau. Salatullah salam ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassal bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salam salamullah ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan pelungguh tiang tican syafaat niki syafaatul uzma, syafaatul kubra dari Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Waalaikumsalam warahmatullah. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah. Mangkin tiang pelungguh sami nane watak tame bulan suci Ramadan. Girang, demen, genep, seneng tiang pelungguh sami. Girang sampean sareng para ulama. Manik Neneq, manik Allah Ta'ala, bahwa saq teparan aran puase niki satu kewajiban. Pade maraq umat-umat saq terdahulu. Laguq tujuan tiang pelungguh sami teperentah gaweq puase seni. Tedawekang tiang pelungguh sami gaweq puase nenten araq lain tujuan, la'allakum tattaqun. Jari dengan-dengan saq takut jok Neneq. Nah, ya pun tiang pelungguh sami, araq perbedaan siam dengan saum. Lamun siam, ape beden siam kance saum? Lamun siam, ndeq siam deket balen nune. Menahan hal-hal saq batalang puase, makan dan minum. Sekedar tetahan lapah, sekedar tetahan melet ngenem, sekedar tetahan isin tian. Niki aran siam. Nggih. Puasa. Laguq araq saq lebih tinggian malik, araq teparan aran saum. Bukan hanya sekedar kita menjaga lapar dan dahaga, bukan hanya kita sekedar melapar menjaga makanan dan minuman, tetapi kita jaga dari hal-hal yang melibatkan merusak daripada ibadah puasa. Apa yang dapat merusak? Lumrah. Jelas. Tiang pelungguh sami puasa dilatih untuk bersabar. Makanya puasa niki salah satu cara Allah menyekolahkan kita bagaimana kita dididik menjadi orang yang sabar. Sabar bagaimana? Sabar melawan hawa nafsu. Terutama inaq-inaq, subhanallah. Napsu kembe, napsu mele buka puasa. Lalo jok peken engaten tahu, subhanallah. Kemeres rue dia bareh. Apalagi naq tesedaq kance bus-busa. Apa araq ibu? Bus-busa lah araq. Jambah. Engat leq sebelah tempe. Subhanallah. Adeq tempe ni tegecok tipis-tipis, mu tegoreng, mu tecoletan sambel lecek. Ya Allah, si mai bade. Malik lampaq jok niki sebelah, liwat nuleq makan, dait leq bangket, engat posok Ambon, melentik-melentik. Bade ke niki jaq tepiaq pedis panas kemai sedaq bokah. Engat napi aran niki posok Ambon, melegit-melegit nanin sugul, bade ke jaq ni. Wah, tegelaq tepeleset-leset, nomor sedaq pindah. Napsu. Nggih. Laguq bareh makan-makan tebuka. Makan-makan buka puasa, aiq segelas, kurma araq due, mu kadang-kadang polek araq sesedut due mu besuh. Nggih. Itu gambaran bahwa tiang pelungguh sami tedidik tepuasa maraq niki, kewajiban tepuasa, adeq tao tahan hawa napsu. Leq hal saq ndeq solah. Termasuk mangkin araq perbedaan siam dengan saum. Lamun siam hanya sekedar menahan lapar dan dahaga, nahan mangan ngenem eleq terbit pajar sampai terbenam jelo. Laguq saq paling penting mangkin tiang pelungguh sami, berembe tan taq tingkatang ibadah, berembe tan taq jagaq nilai puase adeq araq nilai makne. Ndeq bine maraq mangkin niki, napi basa pelungguh kemeq. Mu laguq araq taon tepung to bawaq. Berembe-rembe tama isiang naiq ni, naiq ni penoq. Sengaq no araq taon bolong. Meno pun juaq puase tiang pelungguh sami mangkin. Secara puase syariat sahan, ndeq naraq wah sede secara hukum pekih saq batalang puase. Mangan, ngenem, berhubungan dengan suami istri, dan lain sebagainya. Secara hukum pekih kita lolos, tetapi secara puasa hakikat kita tidak lolos, Pak. Kenapa? Ada penyebabnya. Saq pertame, ndeq mampu jagaq puase dengan baik, ndeq tao jagaq puase dengan baik, ndeq tao kontrol sabar dengan baik, ndeq tao lawan hawa nafsu dengan baik, berarti puasa kita ada gangguan di situ. Maraq atur tiang saq baruq, maraq kemeq saq bolong niki, meme tama isi. Napi penyebab puase telang? Sah secara syariat, tapi secara hakikat puasa kita tidak bernilai di hadapan Allah. Saq pertame, syarat sebab puase tiang pelungguh sami sede. Ndeq sede puase, ndeq batal puase. Laguq mangkin andeq puase ente sede, batal, bau ente kadaq lemaq. Laguq lamun wah pahale ente amblas. Lamun wah nilai puase ente amblas telang. Ndeq araq artine. Mungkin seneng temangkin leq dunie taon tekadaq, tapi besok di akhirat kita kehilangan pahala puasa kita. Apa sebabnya? Yang pertama, kata ulama, yang pertama bahasa Nabi, al-ghibatu, yakni gibah. Penyakit inaq-inaq niki. Demen nelpon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Eh, mum taon anu seno?" "Ndeq kanggo, bulan puase ni. Puase ni ndeq kanggo, bugaq-bugaq dengan, aib dengan, gibah ndeq kanggo. Bareh enggas puase tu teraos." Pade noh kene. Nggih. Gibah. Ghaba yaghibu ghaiban. Kenapa dikatakan ghaib? Ghaib artinya ndeq naraq dengan mu teraos. Tu taoqn, tu sebaru. Tu taoqn tu lingkung. Tu taoqn leq bodak. Ndeq naraq tu julu nie mu teraos. Telu bulan median coba dengan senu ndeq naraq semamaan. Araq doang ye raos. Laonan singgaq sie. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, inaq. Araq sie semeton sekediq-sekediq doang. Kurang rase ndeqman beli badeq kenu lemaq aru telo makan. Sie yaqn singgaq araq semenit 2 jam natu kembeq araq meraos. Ini bahaya, Bapak Ibu. Secara syariat memang, secara hukum puase ndeq batal puase, ndeq perlu kadaan. Laguq secara hakikat nilai muhtelam. Galang bedah leq berugaq, palang lelah edaq upaq. Maka pelihara lisan tiang pelungguh sami. Jagaq gati dendeq teraos dengan. Dendeq boyaq kelemahan dengan. Dendeq boyaq aib batur. Ni sing marang liwat, sing marang dengan anu, bocong bebiwih tutut becerite. Muq bulan puase. Telah tedoang edaq upaq te, Pak. Zong. Makanya siapa orang-orang yang muflis? Muflis itu, bahasa Nabi, besok akan ada orang-orang yang muflis di hari kiamat. Orang-orang yang bangkrut, celaka. Maraq dengan berusaha, bih, batin telang. Batin telang, ndeqn araq mauq, modalan hangus, siaran bangkrut. Siapa dia? Bukan orang-orang yang tidak punya uang, bukan orang-orang yang tidak punya modal usaha, bukan orang-orang yang tidak punya emas, tanah, kebun, bangket. Laguq dengan saq muflis, dengan saq bangkrut lemaq leq akhirat, bedoen pahale puase, bedoen pahale haji, bedoen pahale zakat, bedoen pahale sembahyang. Laguq biwih ndeqn tao jagaq raos dengan. Dulu, dulu, laeq, laeq. Inaq sini muq raos, inaq sini muq raos, dengan sekediq tande bait pahale sembahyang, Pak. Puale, puase, pahale puase ente bait. Muq sandeq sekediq bau. Makanya bahaya ghibah. Raos dengan. Taker. Bulan puase, lemaq endah selesai bulan puase. Nani jaq ndeq karah raos dengan tiang sebulan, Ustaz, lemaq malik inggas lebaran. Oh, ndeq die geden batur. Nggih. Nah, ya ampun latih diriq temangkin. Sabar. Demen taq raos dengan, stop, puase. Itu makna puasa, menahan diri tiang pelungguh sami, saum untuk melibatkan, mempengaruh batalnya nilai pahala puasa. Ghibah, raos dengan. Ghibah niki mirip, hampir dekat dengan namimah. Nggih. Namimah apa kena namimah? Adu domba. Hampir. Hampir sama dengan namimah. Gara-gara saq adu domba, gara-gara raos dengan, ie sin adu domba. Ie sin bermusuhan dengan. Hampir dekat antara ghibah dengan namimah. Selalu boyaq urusan Allah. Nah, ya ampun tiang pelungguh sami, wah taq tao tajah siq para ulama ane, wah taq biase dengan. Engke ndeq kaq benasi, ndeq kaq ngenem, ndeq kaq ngerokok, ndeq kaq ngopi, puase engko ane edaq tame-tame ken dalem tiang. Laguq niki penting maksiat jagaq, laguq saq paling penting adalah jagaq nilai amal ibadah tiang pelungguh sami adeq ndeq terhapus. Sabar. Ini eleq entame bulan puase, sendeqman puase, sampai puase pade doang. Ane maklumi nuh bapaq ande naq lemaq nyiken puase bareh bian-bian. Kurang jage resen sien, aren jaq dengan puase. Nggih. Kurang jage resen periapan, polek apaan, gule apaan. Sabar. Ini aran selapuq melen kecakampes. Manaq nyige puase. Makanya puasa itu mendidik tiang pelungguh sami bagaimana kita bersabar. Araq ndeq puase tinaq. Araq lain run sebeng-sebeng dengan saq ndeq puase. Jeneng gelah beluan penyermin. Dengan-dengan puase nu jaq kiru tu nalis. Aran wayen panas tian makin nggih. Wah, yen ganti laguq pelungguh tiang sabar lillahi ta'ala, man shama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Sai-sai puasa karena Allah Ta'ala, sai-sai puasa mengharap ridha Allah, maka entican dosa-dosa sawah liwat entampuni sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Saq kedua, saq perlu jaga di samping tejaga saq batalang puasa, perlu juga jaga batalang pahala puasa. Saq kedua yakni zalim. Zalim. Mbe kenan zalim? Dengan wah kekenaq entan teperampek kaye panas jelo. Eleq kelemaq jam 8 sugul lo merampek sampai biaq. Keringatan sugul, embekenyeten sugul. Mau makan-makan, kedi, ndeq sesuai siq nupaq dengan. Zalim, telang pahale puase. Kelelahan melester, kelelahan memeroyek. Embekenyeten sugul, panas jelo, nie molaq di dalam mobil ber-AC dingin, hebat. Wah, kelelahan tegaweang balin, kelelahan gaweang apa-apa. Napi yang terjadi, Bapak Ibu? Mun ndeq sesuai siq gaji dengan, ndeq nebeng hak dengan, ndeq ngebeng gaji dengan, zalim, telang pahale puase. Ni juga bahaya kedua. Saq ketelun, napi penyebab dengan telang pahale puase? Saq ketelun, basen ulama, dengan saq telang puasen adalah dengan-dengan saq girang memandang dengan syahwat. Maraq atur tiang saq baruq, bin nazri was syahwat. Dengan saq memandang dengan syahwatnya. Syahwat mbe kenan? Ya ampun, mun bau jaq mangkin pengurangi boye-boye TV. Nggih. Leq bulan suci Ramadan niki sengaq nu macem ruen leq TV nu. Saq beselana konteq araq, saq nyeram bekutang doang araq. Macem ruen penampilan, tumbuh syahwat, tumbuh nafsu. Itu juga bisa mengurangi, menguras nilai pahala puasa. Terutama ibu-ibu, jaga jarak jok semamaq menggih. Juluq laun saq buke temboyaq. Nggih. Kanggo ndeq ustaz, buke siq seninaq. Kembe ndeq kanggo. Laguq syarat, ndaraq makanan, ndaraq minuman, ndaraq polek, ndaraq pesor, ndaraq lepit, ndaraq aiq, ndaraq teh, ndaraq kupi. Ndaraq ampite sekali-kali jaq nyablek bitu bau. Kaling araq balung tegi. Laguq sepale laloq segerah tande araq. Nggih. Segerah tande bedoe mana-mana aiq putiq, adeq lebih utame, lebih afdal, lebih sunnah. Nih. Jagaq sekali. Ya ampun, beleq bayaran kiparat. Dengan-dengan saq merusak hubungan puasanya, merusak puasanya akibat berhubungan dengan suami istri. Nggih. Jagaq gati. Laun kemalem teboyaq kembe inggas tarawih. Nggih. Segerah sande sabar laloq araq sejelo-jelo. Niki juga dilatih kita untuk menjaga hawa nafsu. Tujuannya puasa ini tiang pelungguh sami adeq saq tao membakar hawa nafsu yang tidak baik. Sabar. Demen meq raos dengan, sabar. Stop. Demen tiaq zalimi dengan, stop. Sabar. Demen tiaq pandang-pandang sermin-sermin saq ndeq solah, stop. Sabar. Nggih. Termasuk demen tiaq adu dengan, peletuk-peletik uni dengan, raos dengan. Niki juga dampaknya sangat bahaya terhadap nilai puasa kita. Lamun tuah aten tepuase, persiq aten endah. Aten tepuase, ucapan tepuase, penenteng tepuase, erong tepuase, kentok tepuase, naen tepuase, iman puase, zahir batin tepuase, insya Allah tiang pelungguh sami bersih. Mauq fadilah puase bulan suci Ramadan. Laguq araq rajin tarawih, subhanallah. Tarawih deno hadin 23 rakaat. Bederus sampai-sampai terahim, sampai-sampai nyaur bederus. Demen inggas bederus, inggas nyaur, tedem, lolos, meleng-meleng jam 9. Sembahyang subuh ndeqn mauq. Bederus kuat, terawih kuat, laguq sembahyang subuh ndeq. Nggih. Aran saq terawih hebat. Paling julun doang eleq, laguq sembahyang Isya ndeq. Ndeqn kembeq, ndeqn berjamaah. Ain jaq sembahyang Isya, jaq laguq ndeqn berjamaah. Mbe taoqn momot, tu emperan masjid tun ngerukuq. Ya, angkaq ndeq sembahyang, Bapak. Wah, sembahyang kan baleng ke baruq aku. Muah batih, ngerti dengan selesai sembahyang Isya. Allah, ande naq naon, padahal ie beleqan pahalen sembahyang Isya berjamaah dengan nilai sembahyang terawih. Embe taoqn beleqan nilai pahale sembahyang Isya? Sai-sai sembahyang Isya berjamaah, pade kene sembahyang sunat setenge malem. Mun laguq tungkulan nyeririt ngerukuq. Rukuq no abis due biji. Masih nie tu due. Muq demen terawih jaq edaq baun juluq. Muq demen bederus jaq edaq baun juluq. Sampai-sampai terahim, sampai-sampai nyaur bederus. Laguq araq saq mandeq sembahyang wajib. Adeq sembahyang wajib te jaga, sunat tingkatang, ie pun tiang pelungguh sami berembe tataq tingkatang nilai amal ibadah. Qobliyah tekurang, ba'diyah tekurang. Mangkin di bulan suci Ramadan niki pelueq. Sedekah tekurang, sedekah lueq-lueq mangkin. Zikir tekurang, zikir lueq-lueq mangkin. Ibadah. Makanya nilai dalam kita berpuasa bilang jelo, semuanya 24 jam itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq selapuq puase ini makaq-makaqan kene diriqn puase, tedem meleq kelemaq sampai magrib. Oh iya, base tuan guru, tedem dengan puase ibadah, laguq ndeq ni aran tedem ibadah no jaq. No jaq tedem sin pikiran ibaduk. Lapah. Nggih. Tedem pas istirahat sekediq. Lesu jage, begawean baruq lesu jage. Muq araq tet mauq istirahat sekediq, tedem sekediq sebelum zohor misal. Oh, itu namanya tidurnya orang berpuasa ibadah. Laguq paq tedem mele demen meleng subuh sampai zohor. Meleng tedem malik, malik melolos tedem sampai magrib jaq. Oh, ndeq ni aran ibadah tedem puase. Edaq bau telemes-lemes. Nggih. Hadirin sane jamaah dirahmati Allah. Termasuk tiang pelungguh sami, nggih, araq saq masih gawe aktivitas di bulan suci Ramadan. Araq dengan saq begawean di bulan suci Ramadan masih merampe, lanjutang. Insya Allah letih, lelahmu itu, letihmu itu, nike saq begawean mencari nafkah untuk anak istri, itu jalan kau akan mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya jika ada orang yang mengatakan, "Oh, saya ndak mau menikah, saya ndak mau menikah, lebih baik saya berzikir, lebih baik saya ibadah salat malam, lebih baik saya salat tahajud setiap malam, lebih baik saya ambil tasbih, saya tasbih setiap malam, setiap hari, tanpa saya memikirkan anak istri saya, tanpa saya repot kepada istri saya," salah. Ketika ada orang yang bekerja untuk mencari nafkah untuk anak istrinya, maka letihnya, lelahnya ketika dia sedang istirahat, ketika dia sedang tidur, maka di situ pintu ampunan Allah, diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauh lebih baik orang yang sudah berkeluarga, bekerja mencari nafkah, daripada orang yang masih menjomblo, tidak punya pasangan, tetapi dia zikir, ibadah, taat kepada Allah, masih lebih bagus dengan saq wah bedoe senine mencari nafkah. Dakaq 1000 rakaat maq sembahyang, dakaq 100 rakaat maq sembahyang, tapi engkau masih menjomblo, lebih baik kepada tidurnya orang yang beristirahat mencari nafkah untuk anak dan istrinya. Nggih. Oleh sebab niki, hadirin sane jamaah, sila, nggih, pelihara saq baruq niki, jaga saq baruq niki tiang pelungguh sami. Lamun masalah pekih jauh jelas, ndeq kanggo mangan, ndeq kanggo ngenem, ndeq kanggo berhubungan, ndeq kanggo lueq macem. Ndeq kanggo napi aran niki ngenem moaq. Beda lamun besuntik nggih. Nah niki tiang ketua nebian, Ustaz, berembe hukum tebesuntik bulan puasa? Ndeq batal. Laguq lamun suntik langan impus jaq batal. Karena impus itu makanan. Tame langsung nggih. Laguq lamun suntik biasa jaq ndeq. Hadirin sari jamaah dirahmati Allah. Inggih wah naru jam 12. Sekedar niki juluq nggih sebagai sarapan tiang pelungguh sami. Sekediq-kediq entat ngaji bulan puasa. Baruq yang penting wah taq tao tiang pelungguh sami, wah taq tao bedeang mangkin embe saq mbatalang pahala puasa, termasuk gibah, nggih, girang raos dengan jagaq, girang zalimi dengan, girang namimah adu domba, termasuk girang ndeq tao pejagaq pandangan penenteng sehingga menimbulkan syahwat, nggih, niki termasuk akan menghilangkan nilai pahala puasa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan puasa kali ini tiang pelungguh sami diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahir batin dan istiqomah terus meningkat amal ibadah kita di bulan suci Ramadan, dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami zahir dan batin kita selalu takut, selalu taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan ibadah puasa semata-mata karena iman dan mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita semua memperoleh predikat keluar dari golongan orang-orang yang suci zahir batin, dosanya bagaikan anak yang baru keluar dari kandungan ibunya. Amin ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Kurang lebihnya tunas ampura maaf. Lamun araq tutur hilap bahasa unikane penyampaian sesalaq, unur tutur bahasa uni ucapan sesalaq penyampaian niki dateng leq dewek pribadi. Tiang juga tunas ampura maaf. Atas tiang pelungguh sami ada hilap, ada uni bahasa kana oleh laeq sampai mangkin melalui corong, melalui speaker, melalui media, melalui tempat-tempat niki, tiang tunas ampura maaf sinampura agung-agung. Mohon maaf lahir dan batin nggih. Tunas ampura maaf lahir dan batin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berdoa bersama. Kita angkat tangan kita. Kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang menjadi hajat keinginan kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat daripada kemuliaan barakahnya bulan suci Ramadan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا سلمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ارزقنا استقامة. اللهم ارزقنا استقامة. اللهم ارزقنا استقامة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم لنا بسوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا وثبت إيماننا ووسع أرزاقنا ونور قلوبنا بنور الإيمان والإسلام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر أسرار الفاتحة.